shi a Kasha Yesu hpang de woi sa ya nga ai. Marian misa hkungga hta wa sara byin li yu gaw, shi a Kasha Yesu hpang de kayin wa nna, shi hpang hkan nang na matu tsawm htap ai kasi ningli hpe chyoi pra ai nu Maria hpe kasi yu la na matu, kamsham ai hpung masha ni hpang de saw shaga da nga ai. Anhte a makam masham hpe n-gun jaw ya ai Maria wenyi lam, Marian spirituality gaw Yesu hpe madung tawn da ai, nga nna wa sara byin Leo 14, October 12 ya laban jahpawt hta Vatican hta galaw ai Marian Jubilee misa hkungga nawng jau ai shaloi, kamsham ai hpung masha ni hpe shadum da nga ai. Marian devotion, nu Maria hpe hkungga shakawn ai lam gaw, kabu gara shiga hpe daw jau ai hte kamsham ai ni hpe hpring zup ai prat hpe sak hkrung hkawm sa lu na matu karum ya ai lam hpe wa sara byin sang lang dan ai. Marian wenyi lam gaw kabu gara ai shiga a magam bungli hta lawm nga ai. Dai gaw asan sha re ai lam hpe hpaw shadan dan ai lam mung rai nga ai. Marian spirituality ngu ai Marian wenyi lam. Marian wenyi lam gaw Maria a sape tai ai hpe kasi la ai hku nna, Yesu hte grau ni htep wa shangun ai. Grau nna shi a shani shagu na sak hkrung lam hta Karai Kasang hpe myit sumru ai, kamhpa ai, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai, htan ya lu ai atsam hpe kasi la mai nga ai. Kamsham ai ni hpe Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam hte matut mahkai ya nna, shagrit shanem ai, matsan dum lama ai, tara rap ra ai, matsan mayan ni hpe daw jau ai lam hpe n-gun jaw ya nga ai. Nu Maria a kasi ningli. Nu Maria gaw Karai Kasang hpe rai sa ngu ai ga gaw kalang sha tsun ai, galaw ai lam n rai nga ai. Shani shagu na makam masham sak hkrung lam hpe bai gram ya ai lam mung rai nga ai. Shi a Magnificat ngu ai shi a shakawn kungdawn ga hta, mungkan ga a manu dan ai lam ni hpe galai shai kau ai, grit nem ai myit hpe sharawt nna, gumrawng gumtawng ai ni hte n-gun ja ai ni hpe shagrit kau ai lam hpe madi madun da nga ai. Nu Maria gaw shagrit shanem ai hte matsan dum ai myit hpe hkrang shapraw dan ai rai nna, dai hpe wa sara byin gaw gawng kya ai lam n re ai sha, n-gun atsam rawng ai lam re ngu nna ahkyak shatai tsun da nga ai. Wa sara byin Leo gaw, shinggyim masha ni a tsin-yam tsindam hpe n gaw n sawn di ai, kaga masha ni hpe n shalawm ai, grau nna matsan mayan ni hte shingdu tawn da hkrum ai ni hpe n kabai da na matu sadi jaw da nga ai. Shi gaw tara jeyang ai, shing n rai garan ginhka ai lam byin wa ai makam masham amyu myu hpe sadi jaw ai. Manggang kap ai masha marai shi a ga shadawn hpe lakap nna, chyeju hpe hkam la lu ai rai tim, chyeju nhtang chye ai lam hpe madi madun dan nga ai. Shinggyim uhpawng uhpawng hte wenyi lam hta galai shai ai lam, tengman ai nu Maria hpe shakawn kungdawn ai lam gaw, tara rap ra ai hte simsa lam hpe shadut ya ai, matsan dum lama ai lam de woi sa ya nga ai. Wa sara byin gaw, dai ni na mungkan hta Hkristan wenyi lam hpe bai gram lajang na matu, n-gun atsam langai mi hku nna, Hkristan wenyi lam hpe bai gram lajang na matu saw shaga da nga ai. Anhte a prat hpe nu Maria kaw ap nawng da ga. Jubli gaw poi galaw ai hta grau ai, myit malai wa nna, myit sumru yu na, galai shai wa na matu saw shaga ai lam rai nga ai. Wa sara byin gaw nawku hpung hpe nu Maria kaw ap ya ai let, masha yawng hpe hkye hkrang la ai lam a npawt rai nga ai Yesu hpang de matut nna woi sa na matu akyu hpyi ya nga ai. Marian wenyi lam gaw ap nawng daw jau ai lam sha n rai, nu Maria zawn asak hkrung na matu shaga la ai lam rai nga ai. Makam masham, matsan dum mi tara rap ra ai lam hte daw jau ai lam hpe ap nawng ai lam ni rai nga ai.